head kolleegid , tekkis küsimus , et kuidas joonestada korrapärast viisnurkset püramiidi . ma näitan teile ühte võimalust , aga võib-olla te leiutate mõne teise , veel lihtsama variandi , nii et eks siin igaüks siis tasub , igaühel tasub edasi mõelda . aga üks võimalus võiks olla selline , et näete , me võtame kõigepealt selle 3D vaate . nüüd pöörame seda graafikavaadet niiviisi , et see tasand jääks , näete , meile siia ette niimoodi  nüüd need teljed tegelikult ei ole meie jaoks üldse olulised , nii et teljed ma kustutan lausa ära . nii et teljed ei ole tähtsad . ja teen korrapärase hulknurga , teen korrapärase viisnurga . nii et näete , võtan siia ja siia punkti ja panen siis viis . korrapärane viisnurk . nüüd kõik sisenurgad on võrdsed . ja kuhu tuleb siis nüüd siis püramiidi kõrgus , kui ma siit pealt vaade oleks , see tuleb ju loomulikult siis siia nurga poolitajate lõikepunkti . nii et mul oleks nüüd tarvis tekitada nurga poolitajad , aga näete , nurga poolitajad ma saan tekitada selle külje ja selle külje , näete , üks nurga poolitaja on siin ja teine nurga poolitaja on siin . nii , mul on olemas see punkt , kuhu tuleb siis selle püramiidi kõrgus . nii . ja olemas , jah . ja teen selle punkti vast ehk veel natuke suuremaks , et siis hakkab siin paremini silma . panen siin värviks , panen punase ja no stiil las olla 7 lausa näiteks . nüüd kõik need ülejäänud mittevajalikud jupid ma koristan siit ära , neid sirged mul enam ju tarvis ei ole . Need olid mul abivahendid siin . nüüd ma pööran selle püramiidi põhja , pööran jälle nüüd õigetpidi , pööran ta siis graafikavaate liigutamise peale , lähen siit , näete , teen siin klõpsu ja pööran ta nüüd , no vot niiviisi , näete . ja nüüd ma tahan teha siis , no võib-olla natuke toon selle põhja allapoole ka . nii et toon põhja allapoole , näete , liigutan graafikavaadet  noh , tegelikult ma saan ju niimoodi teha . või noh , olgu peale , las ta jääks siis siia . ja nüüd võtan siis selle püramiidi tööriista , näete , eks ole , ja vaatan , mis ma siis tegema peaks . hulknurk on mul loodud ja tuleb nüüd siis teha see püramiidi tipp . aga püramiidi tipu tegemiseks ma kasutan ühte kavalust siin  ma võtan läbi selle punkti ristsirge , nii et näete , punkt ja läbi , näete , selle tasandiga ristuv sirge . nii , ja ma panen nüüd ühe punkti siia selle ristsirge peale . ja see ongi püramiidi tipp . niiviisi , ja nüüd ei ole mul mitte midagi muud teha , kui püramiidi tööriistaga , näete , püramiid , valin selle hulknurga  ja valin selle nii-öelda tipu . ja mul on korrapärane viisnurkne püramiid valmis . ma kustutan ära nüüd selle tasapinna . ma kustutan ära ruudustiku . ma kustutan ära selle ristsirge . nii , ja pööran natuke seda graafikavaadet . nii , panen paika , näete nüüd  kõrguse , panen paika kõrguse ja noh , igaks juhuks kontrollin ka . panen paika näiteks siit põhja pealt , võtan ühe lõigu ja kontrollin , kas mul siia ikka tekkis täisnurk , eks ole , et võib ju tekkida küsimus , et kuulge , et tegime küll siin igast nalja , aga kas siin nüüd täisnurk ka on . nii , loomulikult võiks siis teistega ka kontrollida , teiste  aga ma võtan , mõõdan ära ühe nurga , mõõdan ära , näete , selle nurga siin . ja nii nagu ootus meil oli , et see nurk on meil tõesti siis 90 kraadi . ja loomulikult , kui ma võtaksin nüüd mõne teise , nii et noh , igaks juhuks , et mitte ei ole siin mingit pettust , eks ole , näete , panen siia ja mõõdan ära ka selle nurga . et siis tuleb see nurk  ilmselt siis siiapoole .
no ja tuleb ka 90 kraadi, mis omakorda siis tähendab seda, et tõepoolest, et me saime siin nüüd ilusasti selle 90 kraadise nurga paika. Nii, ja noh, järelikult on tegemist siis ju kõrgusega. Ja kui ma vaatan seda püramiidi nüüd pealt, ma saan teda ju keerata niimoodi, näete, siis pealtvaade on ilusasti selline. Põhjaks on korrapärane viisnurk ja näete, tipu projektsioon põhja peal, eks ole, on täpselt seal, kus meil ta on. Nii et vot sellisel viisil on võimalik siis teha korrapärast viisnurkse püramiidi ja loomulikult te saate siin siis teda nüüd pöörata endale sobivas suunas, nii et kuidas te teda pöörate. No niimoodi, et servad üksteist ära ei kataks, eks ole, nii et igal juhul. Ja kui nüüd ära mõõta, noh, see on juba nüüd tegelikult küll liigne värk siin, aga et kui me mõõdame ära põhiservad, 7, 7, 7, 7 ja nüüd see põhiserv ka, näete, kõik nad on 7 ühikud pikad. Ja tahate nüüd veenduda, et ta oleks tõepoolest siis korrapärane, siis peaks olema ju külgservad ühe pikkused. Ja mõõdan ära ka need külgservad nüüd. Nii et näete siit siis see külgserv. Noh, siit ei paista nüüd hästi välja. 10,96. 10,96. 10,96 ja see tuleb ka sealt 10,96. See esimene on siin kõige halvemini näha. Ja on 10,96. Nii et, aga noh, need mõõtmised olid juba siin liigsed, sest oli niigi näha, et on korrapärane. Nii et selline lihtne konstruktsioon annab meile siis korrapärase viisnurkse püramiidi. Ja noh, kui on soov teha mõne teise põhjaga, siis saab teha idee poolest ju samamoodi. Nii et selleks korraks minu poolt kõik ja peatse kohtumiseni.